Wadu hairaga Yaireima mahakki koldu fatkak thatkre. Tauriba mawong aduda lalaibadi mahakki makuk adu ngawkre. Kari taurabano khanba maktada mahakki makuk adu kaigadawre. Chummi haibadi khangi khonjel adu Yaireima ni haiba. Adubu mikupta wrong number haiduna phone thamkiba duda lalaiba leifam chafam khangre. Hanjin kayarak phone tawshile adubu phone du pairakidre. Khudakta thenglabasu thengna sinthoibada call tawrae. Sinthoiba prap phone du amuk pairae. Dalaleba kaidorage ichemsi Yaireima phone pairaktraba. Yam chumna hairakliba sinthoibagi wafam aduda lalaiba tapna khonjel du lumthana hanglai. Sinthoiba nang naingonda piriba number adu kanagino. Chumbra haiduna check amukta taw. Sinthoiba adum khumlai. Chume dalan adu ichemchi ki number ne kaidorage. Lalaiba sat khome. Oh chume yare nathau do charo. Asi hairaga phone du kai. Lalaiba mahakki pukning adu suknung nungaitre. Yaireima ni haibadi chumle adubu karigi mana lalaibagi phone du wrong number haiduna kakpano. Kanano karino sukhang hek hangdana intentional wrong number hekta hairakpaduda adum lalaibana khangba ngamle. Yaireima na call du mahakki call ni haiba khangi. Aduna thawi maki kakpani. Asigumasi khanjiluraga lalaiba mahakki khoidau du asum saugat behelai. Ahing aduma maduda khanbada lalaiba tumkhidre. Adu oiriko nanggi pukja. Punchi chupa nang to bulai ningoi jareba. Lalaiba mahakki kolbo osithawaide. Ai khangi nang tawgi yauna tawribane. Phare kol tawruba igi ra loirike. Yaireima asi khanna lalaiba Yaireima bu mabukningda warau jarei. Asumna thani gi matungni Yaireima Imphal-da Nancy ga loinana thoraklei. Adubu magi kangbu oiminnakiba Ricky di adumak Chennai da hankre. Mayumda yauraba Yaireima mahakki mabukningdo kayagi matik nungsiba haurai. Mayum sumang asimaktadani machin manaw makhoi ahumna angang oiringai chena chongna sanajarakpado. Ningsing magi mitlu anidagi pirangsing adu maning tamna chentharakli. Nancy tapna machem sida haijarai. Ichemche khaidobirage. Yaireima pidu phattai tholaga satkhumlai. Kaisu tawdeda. Sital macha sing yaurakpado harau chenthorei. Ichasa noidi ngawidana. Hoini maini amata haidagai phat phaujilakpasibu karino haiwane. Ngaiko imasi mai okigi ko. Asi hairaduna sital khabarama maidu chamkhatlaga Yaireima amadi Nancy ani boglai. Yaireima nokladuna. Imase aikhoido yumda thoknung mankhradana adum thoraklabani. Nancy su mamanai haiduna paw hairakpani. Aikhoi iru mai thajaba loiraga hek chaluge. Sital pakhatna Ihe noisibu ngawdi haibati yaroiko. Nate ana ayetu yaurade Nancy nangsu imasi da paw mai pirakpa yaina. Nang babung samkhyaga chalunidana. As khoise wa khangdaba onthokna malamnani tawrishi. Lalibu isa sanoiside. Nancy tapna khomjere. Imase kaisu kanangamdaba nateda. Khoisu ngarangta tabane. Moina su ngarangta hairakpane. Sital phat haire. Yarese isa sing lamsang lakpagi waram lagane. Emong janglagane hek potharuru. Imasi nachina nawgine karino chabiyaba masembirak lao. Asi hairaduna sital do mang thaduna changkre. Yaireima amadi Nancy su tapna imunglomda changlaklaga iru mai thajalloiduna mama se sital na fresh oidoba chak phongphong sana khajik puklamna badi nattabani na thibire. Saugri do nga ayaiba khara haplaga phajana su thongbire. Fruit salad khara su sembire. Yaireima amadi Nancy dining table du da phamlaga chare. Mapabung samkhya nukul chandu macha sing phamduna leirambadda itha thajadana. Icha singdi
pabungna mangdawi haiduna solamliba sidi taibangda yauraknedana. Pare pare jatho hai mama se nachasingi awara pahapu. Yaireima chana mapabungda haire. Pabungdi sabi kiroidro chaminarase baba. Nokul chan tapna khumlei. Ichasing hauna jatho. Pabungdi ngasai charaga chalabane. Pare phajana jatho. Asumna chaba thakpa loididuna Yaireima do magi phamungda ngahak phamduna magi phone gi call history do chingtha tawduna sanaduna lei. Madu yenglaga magi sakfam adu khangan hanjeli. Maram madude karigino haiba mahaki thamoi aduna de khanglamgani uramgani. Khangaudana magi Chennai degi marup Ricky do call tawrai. Yaireima fat pai khale. Ricky Yaireima de haire. Yum yorobana draw. Yaireima sukhome. Yaure. Chaksha thokpada ngairi nangdi yoroba. Ricky fat khomlei. Aidi thunglobada ngaire. Poji khara surai rubai khara thingle. Yaireima tapna. Ricky nangsu thorakna batawro. Aina nangonda sakhiba warisingdo. Ibani changduna khara pangthokminase. Aigi asengba marup haibo nang khaktane. Ricky na. Oi. Aisu thuna thorokna batawge. Sida loisinggadaba thabaksingse amukta loisalamkige tawbane. Aduga phatpai thoraklage. Tanjadu nokul chan changlai. Yaireima Ricky da. Adude horen nang komlakanda toro. Pau phaunarase. Ai nanchi fauda chatlukige. Asi hainaraduna goldu thamnakre. Nokul chan machagi manakta tapna changsilakduna hairei. Ipagi Yaireima. Nangsu pawuda taramlagane. Social media pumbada flux tawkibanina. Mapabungna hairakliba wafamdu kari matangino haiba mahak adum khangi. Yaireima adum khumlai. Oi, pabung tare. Robert nan thokibagi pawdo. Yam phattaba menungsi yaudaba mini. Aigi mung asibu asi yawna wahaliba. Sadagi su hena tolaba Robert nan thokre. Adubu Yaireima na mahakbu lemnadi tharoi pabong. Nokul chan sat khumlai. Nate ipagi bema. Laman khumgadaba nate. Laman chinggadabane. Mina phataba tawrakle haiduna aikhoina su phataba tawrabadi taibang pana sidi laman khumnabagi aroiba haibadu leirare. Mongphamtana malem se thalane. Yengo ipagi de nachin no patane. Amuk hana ipabu uhange khanganu ko Yaireima. Yaireima mapabunggi makuttu chitna paisinduna hairei. Baba, karisu wabigano. Nacha Yaireima na hinglibase. Pabunggi imasising amadi ipasin thoibagidamaktane. Aina pumnamak phanabasingani. Tanjadu nenchi du changlaktuna tapna Yaireima da hairei. Ichemse ai loire chanaba tawrase. Yaireima sukhome. Loire ichemse so. Driver ga puragumse ibani dum chalase. Nokul chan ngakna. Kadai chatke hairibano nakhoyani ba. Yaireima tapna khumlai. Baba, nenchi gi mado masangam de haiba. Aduda ngihak yauruge tawbane. Nokul chan nungaitana. He nungai kidrida. Pare loishinjaro. Ado thengna mamal de hangano. Ado icha nenchi de yumda lehawgadra sida lakhigadra. Nenchi tapna khumlai. Baba, imagi maung yanglaga khanjarage. Imagi anabado kaladi ai matam khara yumda leijege. Nokul chan tapna hairei. Leigadabani. Ana ai gyawba haibase. Imado mabukning hekta waraukidoini. Pare chatholiro. Yaireima da onchinduna. Yaireima, nenchi gi imagi chaba thakpa yanaba pochai khara leikhoko. Yaireima tapna khumlai. Oi pabung, nenchi da onchinduna. Nenche, adudi thoknu batarase. Asi hainaraduna Yaireima amadi nenchi thokre. Lambini Yaireima na mahaki kardu thauduna nenchi ga loinana bazar yorakle. Moina chattoriba sina hairangoi thongdane Yaireima na tapna haire. Nenche haira khajik ta laigise nandi kari leninge. Nenchi su khumlai
Hoi yai jamse. Hairaga imagi phi amani khaka laikhige. Yaireima magi purse dagi lupa lising manga satoktuna pirai. Se sihana pairaga imagi dress to nang yengluro. Aina haira cha thak phat leirukige. Aduga sida mokpuna thenase. Aina haise khoibani thengdana bane. Nenchi do hoi chemsi hairim laga firol yon fam dukan adom da chatkre. Yaireima na haira yonba samu makhongdom da lakle. Hey sor, nangi thawenchin angakpani. Tanjadu la leibaso magi kardu kaithel mamangdu da pak torom laga mama ibe matam phaga loinana haira yon fam adom da changlakpani. Tampa haira yon fam adu da pot laikre. La leibaso lakliba miyam maraktu da pot chaising yegle. Adubu yam thajadana Yaireima na hayon fam adom da pot laiduna leiribadu ure. Yaireima ni ne. Asi khalladuna la leibadu Yaireima gi manakta prap prap changsil e. Yaireima haifet onthorakpada la leibadu mangolom da changlakpadu urure. Ma masapumba tu khyau chungki. Ma makhongdo prap prap thanglakpa hawe. Mahaki khongtangdo la leibadagi lapthoknaba kanna thanglai. La leibadu prap prap adumak chali. Phanglabadi haiduna tanagi yauna tanarakle. Aroibada la leibadu Yaireima na chatkribadu chenchinduna la leibuna Yaireima gi makhudangdu taphai aduga phingna haire. Karigino nangna aibu uraga chelibade. Nang aibu khangrabo Yaireima. Aine ai nangi dala leibane Yaireima. Aibu uraga nangna sakhangdabagum tawriba karigino. Yaireima la leibagi makhutu kanthore. Aduga hangliba wahangi paukum mikupta pire. Sorry. Kana oibirabano. Ai khangjadre uharobino. Yaireima gi wahai sing adu tabada la leiba mamitagi mapi tarakadore. Adubu mahak nupane awabu pambalo shindun haire. Madura, nahaki pukja. Punche chupa nangtagi wajaraklaba ibu matam khara urutraga khangje kaure hektamak haibangamba. Yaireima, nangi thamoy adubu nungla. Karino sin hayo. Nangna ifamda utlibana tawshe. Yaireima sat khamlai. Ai som kanano khangde haijakre. Mapamse miyam tinba bazar ne. Som gaigage matau yenglaga mayam se noknare. Mini yengnari base. Ai hainade. Ai chacharage uharobino. Yaireima gi wahai khuding mahaki thamoy adu mache tare la leiba. Mahaki asawbagi wakhaldo phatha bangam laktre. La leiba sat hanglai. Nang tasena ai bu khangdre Yaireima. Yaireima dum khumlai. Khangde ai tasena nang kanano khangde. La leibu sauna hari. Adudila nang nei bu khangde haibani na hajuma kai thelai mi magi phangkhong paiduna waso ulo lo Yaireima. Yaireima khumgi haiduna tawbani. Adubu nang dringai asawbaga nungsibaga na mang tharaga la leibani Yaireima gi khudang adu tap launa pharaga chingduna puba hawi. Yaireima kanna chattanaba yanaba hotnai. Ani iduna tawnariba mong aduda chatliba mayamdu yengba ngamlaktraduna changsinnarai. Khoigi chatnabini nupi maga nupa maga khatnarabadi chainarabani nupiduna chumgani nupaduna matam pumnamakta langani. Mayamdu la leibadu mayam changduna achum aran hangdana hekta chingtokduna phuba haurai. Yaireima tawriba matawdu ubada mamitagi pi lepa leiraktre. Nupa mana ibema chalo Hera nungthin pobopsida mi usitadana tawrini. Ibung hoy waraklaga police ta pige. Nupida makhut masa sangba ya ponte ne. Yade haibama khangan gadabane. La leibado mayam changduna kawbaga netpaga tarakle. Yaireima do mamit mana chapyungna leptuna leikre. Tawbiranu haiduna khamjawai pangal fawthokidre. Nenchidu Yaireima bu thirakpane. Machim sigi manak yobada tawramliba phibam adu ubada pakhatkre. Lapna tawribadu ubada tampa makhuta pairamba pochai singadu hundoklamlaga machala leibagi manakta chensilakle. Adubu mayamna phuribadu macha nupa oiramlabada pakhatna. Karino mayam amukta ngaibiko. Aigi chaki maran karino. Se noi aigi chado khuthabado amukta lepiko. Mayam ai nupa macha sigi bamane.
Bazargi nupi cingganbi amana hari. Hey nupi, nacha nupasi yengutu. Asida leplibi nupi masa asida makut masa sangbagini mayamna puri bese. Kari nune nungthinda sagumna tawrene. Tampa kanano haiduna yenglakpani. Yaireima oiramba duda angakpa masu phawi. Adubu chenchilei. Ibema, ai chana nangonda kaidobono imada hayo. Ichana lalamba oirasu ai nangi khongpaiduna haijege. Ichagi thawai se muktati kanbi uwe Heereima. Tanja aduda achumaran khangdribanina tampadu Yaireima da haijare. Yaireima kari sukhum kide mamaidu phatlai tholaga nenchiga loinana chatkre. Police khara laktuna lalaibabu police station da lokhattuna pukre. Tampha machagi matung innaraktuna wari pumba haubadagi loiba phawba tare. Nongdrimbasu yawraktuna machagi waridu tare. Nongdrimba saukibana mana paiba yadre. Hera, mi usitaba saradana. Lalaiba nongdrimbagi machani haibase nakuljan nangna kaurabai. Phai, aina kaidoroke haibadu yengo. Lalaiba anaba chaina khangna mapada haijare. Baba, papung nakuljal haida lana kari sukhan bigano. Pumnamak aina lanki bangaktane. Aigi irangni. Tampha sauna imagi bungo. Karigi ichana pukning hantari bano. Masiri izat ki wafamne. Ahan masin ki wane. Hera, sana lepak Manipur pak chawe. Ichagi imau imana kujabi thigane. Mi masakhang da basaradana. Hauza kayarak mapunchikan biduna laklaba nangbu masakhang de haiba hek tangamba. Tamo, tumina lesin bigano. Ichagi mataw siyang biyo. Mama ay khang bangamdre. Nongdrimba tamphabu themjele. Se, mama, kari sukhan gano. Chengi lamandi chengna singba tabane. Ichaka da suklabanina ay tumina leirarai. Adu phattabi Yaireima haibido punchida ima ore. Ishormana khangkhrasano.